Deus ur boubellenn ivez ispisial evit ar maskloù. Displijus, tomm, re stank pe re laosk, en em voaziañ a ra ar skolajidi tamm-ha-tamm gant ar maskl. Met n'eo ket aes kuzhañ e c'henoù hag e fri dindan un tamm gwiad. Dipant a ra ma tamm an amzer, ba torrec'h eo un tamm quoi. Hag mod all, ma n'eo ket tamm an amzer, mont a ra. Dalc'h ar maskl n'eo ket plijus hag a-wechoù eo diaes ba, evit kompren ar re all. N'eus ket tu eskemm dre an dremm, gant ar mouezh eo hepken. Neuze a-wechoù ne vezont ket re ret, ma 'z eus an o farsal, ma 'z eo sirius hag all hag all. Hag ar gwashañ eo ar bevenn vez lakaet. Ouzhpenn er c'hlas e ranker kaout ur maskl er skolaj. Hiriv an dervezhioù, dreist-holl evit ar re a chom da gousket war al lec'h. Barzh va c'hamp on tri, memes ma on gant va vignoned barzh ar gwele o komz. Ret eo deomp memestra lakaat ar maskl. Hom c'hambr a zo da daou vetrad eus ar sal-dour hag etre ar c'hambr hag ar sal-dour ret eo lakaat ar maskl ha goude tennañ evit broustañ an dent, mais enfin, neuze un tammig kasaüs. Right. Can you try and imagine another sentence? Diaesañ tra a chom ar c'hentelioù yezhoù. Spontus e c'hell bezañ evit kompren an hini a zo kaozeal, pe vefe ar c'helenner pe ar skolajidi. A-wechoù emaon o lakaat anezho da lavaret petra peus lavaret ne glevan ket peogwir eo mouget ar sonioù 'barzh ar maskl. Hag evito, d'am soñj, eo pouezus evit deskiñ yezhoù gellet lenn war ar muzelloù, gellet gwelet ar sonioù vez graet gant ar muzelloù, ha neuze aze ne welan ket. Diaes eo da kompren ar pezh e lavar ar kelenner hag da analiñ. Hag evit ar lunedoù ivez zo un tamm skuizhus. A-wechoù e vez stennet ar maskloù evit diskouez tennañ evel-se hag diskouez hag adlakaat just goude. Daoust ma n'eo ket plijus d'ober gant ar maskl, ne glemmont ket re. Gouzout a ra ar skolajidi eo a-bouez evit yec'hed an holl.